O siya rin daw. Yung magpa-birthday daw. Oh, yan na, baby, oh. Hey! Yay! Yay! O, lagyan na, sindihan na. May sindi ba? May sindi. Walang puspuro. Yay! Oh, sindihan na. Asan yung sindi? Asan yung lighter mo? Pero nga ng lighter yun. If you don't mind. Adrian! Yes, smile. Smile, Adrian. Adrian. Look at me, look at me. Ay! Jesus! Okay, guys, go together with adding. Bungis-ngis! Together with adding. Together with adding here. Lagay mo di siya dito, Mike. Diyan ka lang supporting actor ka lang. Supporting actor, Ice. Babe, dumi. Oh, si Babe, babe. Yan, bakit eh? Yan! Ice! Adrian! Ice, oh. Yan na. Nakagano pa eh. Ay! Oh, hug na, Ice. Hug na, anak ko. Hug na si Ading. Sumpong talaga. Pinapasin nyo daw kasi huwag yung pasinin siya yung magkukusa. Huwag ka nang lumapit, Ice. Hey, sus! Wala naman yung lighter. Saan yung lighter tayo? Katipunan naman. Saan yung lighter? Wala yata naninigarin ko eh. Wala naman naninigarilyo sa atin eh. Gawin na lang natin, balik natin yung unang panahon. Matagal pa yan. Ayun na, yun naman, ma. Oras mo dyan, nandyan na. Ayun na. Happy birthday na. Ayun na. Sige na. Thank you. May pakmaya po yan. Ayan, oh. Tangi hindi ganyan. Ipitin mo, Mike. Ganun. Para sa Pilipinas, ang kiniskis eh. Wow! Ganun din eh. Manti po nasa manjikwana. Tungod na. Yay! Okay, happy birthday na. Natin na ni Sing na tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Adrian. Yay! Oh, blow na, blow. Iba. Blow. Yung anak ko pal ko. Gusto rin niya mag-blow eh. Mikey blow din siya, Mikey blow. Blow. Ay, ito niyo mag-blow. Yung mukha niyo. Ano lang konti-konti. Oh, malis ka na dyan. Ingit ko rin eh. Yeah. Ay, sus. Bakit si Aiso? Okay na. O, mal, punasan na. Okay na. Okay, ikat mo na.